Halo warganet, apa kabar kalian semua? Semoga baik-baik aja di masa pandemi seperti ini. Tetap ikuti anjuran pemerintah, yaitu stay at home atau work from home kalau kalian pekerja. Dan kalau kalian pelajar ya belajar online gitu lewat Zoom. Nah, di video kali ini gue ingin upgrade RAM dan SSD M.2 di laptop ini. Pertama-tama kita harus buka dulu rubber karet ini. Ini di dalam sini kita di sini itu penyimpanan untuk hard disk, RAM dan port M.2-nya. Pertama kita di sini udah menyediakan bahan-bahannya, yaitu SSD NVMe, Toshiba dan di sini kita punya RAM udah disiapin. Ini buat cadangan aja sih, ada 3, kita punya 3. Yang ini 16 GB dan 2 ini dia 8 GB dan juga 8 GB Samsung itu emang terkenal untuk memorinya, emang bagus ya, walaupun ini masih yang standar ya. Dia speednya 266 MHz. Dia untuk laptop gaming rata-rata diwajibkan, mungkin ya disarankan untuk menggunakan speed 266 MHz. Langsung aja kita buka. Sini ada rubber, dia emang keras ya, soalnya dia belum pernah dibuka. Kita buka aja. Oke, tadi gue skip dulu soalnya susah banget buka rubber karetnya, penutup skrupnya ya. Jadi ini udah kebuka, dan di sini tadi agak sedikit lecet nih, karena ini soalnya ini baru banget dibuka tuh. Kalau baru dibuka sulit gitu, emang nggak posisinya posisi pabrik kenceng. Ini agak-agak baret dikit, bekas congkelan. Ternyata harus pakai ini, jangan pakai benda yang tajam gitu. Ini udah ada bautnya, jadi tinggal kita buka aja bautnya. Pakai obeng aja yang biar rapihan dikit. Biar rapihan dikit kita pakai obeng. Oke. Udah kebuka bautnya, kita taruh sini, kita pisahkan dan coba kita buka. Oke, pelan-pelan biar nggak ada yang patah, soalnya ini baru buat kebuka. Nah, udah kebuka. Oke, posisinya di sini udah terbuka ya. Di sini ada slot hard disk, slot SSD NVMe, dan di sini ada slot RAM. Jadi slot RAM-nya kita isi yang 16 GB. 16 GB di sini. Mana tadi 16 GB? Ini dia, 16 GB. Fokus. Nggak mau fokus dong. Oke, ini 16 GB ya, udah 16 GB. Langsung aja kita buka. Ini dia 16 GB. Kita colokin aja di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung kita tancepin. Oke, mantap. Ini udah, tinggal NVMe-nya. NVMe-nya kita di sini kurang nampak. Ini kita buka dulu. Di sini ada baut pengunci buat NVMe-nya. Kita buka di sini. Akhirnya bautnya bisa dibuka setelah beberapa menit, 5 menitan, 10 menit gua buka. Susah banget emang, bener baut SSD. Sampai di sini dol. Di sini dol, kalian bisa lihat. Tuh, dol. Ini hasilnya udah rusak nih.
gue pasang lagi aja, tapi jangan kenceng-kenceng lah ya, jangan terlalu kenceng. Mana sih dia? Hasilnya udah dol tuh, udah rusak bautnya. Nanti kita carikan yang baru, tapi sementara kita pakai, tapi nggak terlalu kenceng ya di bautnya. Ini kita langsung aja masukin. Ini kan udah dibuka bautnya di sini nih. Langsung aja kita masukin SSD-nya, langsung kita tancapkan dan langsung kita baut ulang. Ternyata pakai obeng yang ini baru bisa dia. Obeng yang bagus nggak bisa, tapi obeng yang biasa aja bisa gitu loh. Aneh. Kita langsung pasang aja di sini. Kita yang penting jangan terlalu kenceng lah ya, yang penting rapat aja. Oke, udah cukup. Oke, cukup, dia udah rapat. Di sini RAM sudah di-upgrade 16 GB, 8 tambah 16 berapa tuh jadinya? Ini kita pasangkan yang 512, SSD NVMe yang 512. Nggak tahu ini kebaca atau enggak, langsung aja kita coba ya. Buka. Oke, kita pasang ulang. Di sini kita harus pelan-pelan. Nih, ini udah jebol nih tadi nih. Gara-gara tadi gua congkelin pakai yang tajam-tajam deh. Mana sih? Nah, ini nih rusak deh. Sekitar sini gue congkelin 2 nih. Tapi ntar ketutup juga sih sama rubbernya. Nggak masalah lah ya. Oke. Oke, sudah kencang. Di sini kita baut. Di sini kita baut lagi. Oh, ngeblur. Sorry tadi ngeblur. Ini HP gue kok error gitu buat rekaman. Ini double tipnya emang rekat banget, jadi kita nanti dulu ya double tipnya. Kita simpen dulu di sini. Biar nyopotnya nggak susah lagi. Coba kita buka. Kita langsung nyalakan. Di sini uji coba. Sebentar kita naikkan. Yuk. Ini kameranya jelek banget padahal Note 7 loh. Kenapa ya? Nggak upgrade software kali. Dia nyala tapi nggak nampil. Oke, nampil. Kita lihat. Ini emang lama soalnya baru dipasang-pasang pembaruan. Kita tungguin aja. Kalau nungguin lama juga ya. Kita cepetin aja lah ya. Oke, di sini udah masuk ke display ya, display layar. Coba kita cek RAM-nya dulu ya. Kita ke DX Diab. Seperti biasa ngecek RAM DX Diab. Majukan sedikit. Terus kita cek juga untuk ininya ya. Nah, RAM-nya sudah bertambah ya. Di sini tadinya 8 menjadi 24 GB ya. Coba diperbesar. Di sini memori 24 GB. Ini udah cukup banget untuk laptop gaming lah ya. 16. Oke, kita lihat rendernya jadi gede banget di sini. Display memorinya bertambah, share memorinya bertambah. Display memorinya 4 GB, share memorinya 12 GB, total 16 GB.
untuk rendernya dan displaynya. Di sini grafik 12 GB, total memorinya sini 12 GB, cukup banget. Dan kita lihat untuk NVMe-nya di disk management, kita lihat apakah dia masuk. Kode dangdutan. Nah, di sini udah masuk ya. Ternyata masih ada Windows-nya ya. Jadi kita coba kita lihat dulu. Ini disk 0 ini hard disk 1 tera dan ini 512 NVMe-nya. Nah, di sini kita ini dulu deh. Sekalian kita remove pakai disk part. Kita ke disk part. Disk part, oke, muncul disk part, langsung aja kita langsung dibersihin aja ya. Kita nggak perlu soal Windows bekas yang NVMe-nya. Disk kita lihat disknya, terus select disk 1, jangan sampai salah. Disk 1, oke, udah ke select, terus clean, terus create, gua gagal lupa nih, create partition gimana sih partition gimana sih, create partition, bener kan? Create partition primary. Udah klik, terus select partition 0 S1. Gua gagal lupa, langsung aja deh. Ini udah, yang penting udah ke clean. Kita langsung load sini, kita format NTFS, ini quick perform. Oke, ini NVMe udah berjalan. Oke, mantap. Tinggal di cloning, diubah, pokoknya diubah lah Windowsnya ke NVMe supaya biar cepat bootingnya. Oke, sekian dari saya, semoga membantu kalian semua. Kalau kalian suka dengan video ini bisa kalian like, dan jika kalian tidak suka dengan video ini kalian dislike. Kalau kalian suka dengan konten ini subscribe. Semoga di bulan Ramadan ini subscriber gue bisa sampai 1000. Lumayan kan, sekarang aja masih 300. Oke, terima kasih.